Bir, eki, üç, dört, beş. Bir, eki, üç, dört, beş. Ürmetli dostlar, yerleriñizni alıñız lütfen, bizim merasimimiz başlana ve diqqat bizim ekranımızğa. Özüne qırımlı dep aytqanlar, 74 yıl evelsi mayıs 18 künü halqnıñ başına tüşkenini iç bir vaqıt unutmaz. Aslında unutmağa çaresi de olmaz. Dostlar, bugünki merasimimizni başlamazdan evel biz sükünet daqqasını keçirecekmiz. Bu daqqa devamında epiñizge er istegen dua oquy bile, istegen ise öz ana-babasınıñ, öz qarbaba-dedesiniñ ya da öz şahsiy facialı ikâyeni hatırlay bile. Keliñiz, daa bir kere bu belâlı, bu ağır, acığa tolğan daqqalarnı bu sükünet daqqa devamında hatırlayıq. Çoq sağ oluñız. Selâm aleyküm, aziz vatandaşlar! Bugünki aqşamımızğa hoş keldiñiz. İşte, bu daqqadan başlap bizim hatıra aqşamımız başlana. Ve teşkilâtçılarnıñ ricasına köre, bugün iç bir kimse alğışlamağa ya da külmege aqqı yoqtır. Bugün tünevin matem künü oldı ve bugün hatıra aqşamı ve dualar vaqtıdır. Aslında merasimimiz İstiqbal teşkilâtı, Crimean Tatars Club, Qaradeñiz Production ve Zeytun radiosı tarafından keçirile. Ve elbette, bu yerde epimizge toplanmağa çare bergen Ayşe restoranınıñ memuriyetine ve sabılarına teşekkürlerimizni bildiremiz. İşte, dostlar, epimiz qırımtatarlarmız ve epimiz bunnen beraber musulmanlarmız, elhamdülilâ. Ve dinimiz bizlerge er bir maniağa, er bir qıyınlaqqa ve faciağa imtianğa olaraq baqmağa ve yanaşmağa ögrete. Bu dünya faniy dünyadır, faniy dünyanıñ özü. Ve Vetandan sürgün etilip elâk olğan vetandaşlarımız, inşalla, Alla yolunda şeitler. Sürgünlikni keçip Allahım dep ezan oquğanlar, ana tilimizde laf etkenler ve halqımıznı saqlağanlar kerçekten de qaramanlar. Er şey bizge yamanlıq istegenlerden degildir ve olarnıñ qollarında degildir. Bizni, Vatanımıznı ebediyen quvmaq tırışqanlar bizlerni şimdi mında bağışlarsıñız. Bizni Vatanımızdan ebediyen qumağa tırışqanlar öz maqsadına yetmedi. Bizler eppiz Vetandamız, biz bu yerde yaşaymız ve şimdi bir vaqıtları sürgünlikke oğratılğan qartana ve qartbabalar endi öz torunlarınıñ, evlâtlarını Ana-Vetanda öskenini, doğğanını körmekteler. Bizni uzun yol ve suvsuzlıqnen yoq etmek istediler. Biz barmız. Endi Rahman ve Rahimden berilgen qısmetimiz, Ana-Vetan yurtumızda yaşamaq. Ve bizge hainlik ve yaramaylıq yapmağa istegenler ne qadar tırışsalar da, Allanıñ emirini ep bir deñiştirip olamazlar. Bizim qartana Özbekistanğa ketirdi. Bu Qırımdan çıqtı, Uralğa bardı, Özbekistanğa barıp, dana Qırımğa keldi. Men doğdım barağın içine. Tahtadan da baraq. Anda bütün o neler bar edi, bit, bit, tahta biti. Qıp-qırmızı edi. Yuqu vermez edi. Talar ediler. Balane olanlara, kim dağayışlar, 250 gramm ötmek berer ediler. A bulen 150 gramm ötmek berer edi. Bizim qarbabamnıñ evleri de bar, Ayvasılda, eki etaj, qarbabam 25 senesi yapqan o evi. Ana, şimdi biz barayıq Ayvasılğa, uzaqtan baqayıq. 90 senesi barğanda o qazaq meni eve qoymay. Nu, baqayıq dedim da, qoymay. İşte, dünyanı deñiştirgen vaqia, bir vaqıtları mektepke, mektepte bizlerge onı Ulu Vatan cenki dep aytmağa ögretken ediler. Halqlarnıñ, devletlerniñ yüzlerini deñiştirgen ve halqlarnıñ qollarına silâ tuttırğan Ekinci cian cenki. İşte, natsist zaptına qarşı ne qadar vatandaşımız tura edi. 21 zabit 25 kere Sovet devletiniñ Qaramanı mukâfatına namzet ediler. Olardan beşi bu mukâfatqa nail olğanlar. Resmiy sayılarğa köre, cenkte 60 biñ asker, qırımtatar askeri iştirak etken. Olardan 36 biñi qaramancasına can bergen. 17 biñ qız ve oğlan partizanlıq areketiniñ azaları olıp, nemse ucumına qarşı küreşkenler.